Вашингтон ӕмӕ Альянс цӕттӕ сты Украинайы размӕбырсӕг ракетон системӕтӕ ӕмӕ тыхтӕ фӕкъаддӕр кӕныны фӕдыл хӕстӕ, афтӕ ма хотыхджын кӕныны хъуыддагмӕ цӕстдарды фӕдыл мидисджын диалог райдайыныл ӕмӕ ахуыртӕм хъусдарды фӕдыл Уӕрӕсеимӕ ӕрдзурынмӕ, кӕд ӕмӕ Хуссар Ирыстон, Абхаз, Хъырым ӕмӕ Приднестровье ӕфсад ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ конд ӕрцӕудзысты, уӕд. Уӕрӕсейы Федерацийы Советы Ӕхсӕнадӕмон комитеты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Владимир Джабаровы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Америчы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ НАТО-йы дзуапп Уӕрӕсе растыл нӕ нымайы, уый дисы ӕппары йӕ ӕдзӕсгомдзинад ӕмӕ ӕбӕрнондзинадӕй. Политикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ахӕм дзуаппыл разы не стӕм. Владимир Джабаровы хъуыдымӕ гӕсгӕ, Америчы Иугонд Штаттӕ алыварсонӕй нӕ бахынцыдтой Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй раразмӕгонд хъуыдытӕ ӕхсӕнгӕрзтӕй ифтонгадмӕ цӕстдарыны фӕдыл ӕрдзурынмӕ сӕ цӕттӕдзинад та у дызӕрдыггаг. Джабаров ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз сты хӕдбар паддзахадтӕ. Ацы республикӕты нӕй уӕрӕсейаг ӕфсад, фӕлӕ ам цӕрынц Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ. Уый ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, растдӕр уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕн ссис сӕ бон Приднестровьейы конфликт ӕруромын. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон.